Wa'chin, wa'chi, ch'ona, ch'owa'. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ak yoo wi' chik xk'eeb'al chi wulak sa' lee junkab'al li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi'. B'antiox eere nakek'e eech'ool rilb'al li qak'anjel. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi cho'q eere eb' li xch'ool aatin. Eb' li xch'ool aatin a'an li nayehok resil chixjunil li b'aanuhem, li nayehok resil li k'anjel nab'aanumank, li na'ilmank ut chixjunil li naxb'aanu li poyanam. Qak'ehaq b'i' qach'ool chi tzolok sa' komonil. Li k'anjel a'in yoo chi wulak cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li na'b'ej yuwa'b'ej, cho'q eere laa'ex chixjunilex. Eb' li xch'ool aatin. Tzoloqo. Wa'ak. Comer. B'eek. Caminar. Tzolok. Estudiar. Wark. Dormir. K'anjelak. Trabajar. Aatinak. Hablar. Dialogar. B'ichank. Cantar. Atink. Bañarse. Loq'ok. Comprar. Mesok. Limpiar. Se'ek. Reír. Hilank. Descansar. Ab'ink. Escuchar. Ach'ab'ank. Soltar. Dejar. Ajlank. Contar. Ajok. Querer. Ajsink. Despertar. Aq'ink. Limpiar siembra. Atawank. Desear, codiciar. Atz'umak. Florecer. Awab'ejink. Gobernar. B'ak'ok. Amarrar. B'alaq'ik. Engañar, mentir. B'onok. Pintar. B'anok. Curar. Pisk'ok. Saltar. Yok'ok. Cortar. B'antiox eere, xeek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xk'e b'i' chi wulak sa' lee junkab'al li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi'. Xik wi' chi qe xkawresinkil junaq li k'anjel toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al eerik'in junaq li k'anjel. Choonume'q wan toj sa' jun kutan chik. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' loq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.